Inniu, tá mé chun nód campála eile a thospantíh. Go minic nuair a théimid campáil, bíonn cuairteirí beaga nach bhfuil bheadh a thagann linn. Nó muiscítí beaga agus na feithidí agus na dráncadí agus chun siad isteach orainn. Ach, tá bealaí nádúrtha againn chun an rúige chorrotha. Cear go leor. Mar sin, tá oráistean seo againn agus tá clóbhanna. Agus ní gá dúinn seo ach na clóbhanna a chuir isteach san oráiste, tá bula áling ortha siúd. Beáil liom siad, ach ní maith leis na muiscítí nó na feithidí beaga a bhíonn a crocha mór thimpeal an ionad campála, ní maith leo siúd iad a chuir a bheith. Agus an sin, bíonn na clóbh agus san oráiste, nó is féidir limón úsáid chomá, cibé ceanna tá ar fáil agat, tá bula áling, oi. Agus ní gá chéis sin a chur in eice leis an campa agat agus chuir sé sin an rúig ar na feithidí. Níos, bheadh sé an deacair chuil i siúil timpeann na coile agus seo do lámh, mar sin tá bealach eile againn. Tá ola cnó cócó againn anseo, agus tá ola lavender. Agus tá mo chun sin a mheasca le chéile i buta beag againn. Ní gá rúnaíon beaga áil, agus é chuir isteach sa futa, mar sin. Agus cúpla bréan don ola lavender a chur isteach. Agus an sin é sin ar fad a mheasca timpeal. Agus tá téas áling, i dtíos bula áling air. Agus ní gá duit an sin, ach é sin i chimilt, ar do lámh mar sin. Agus beag an íonn seo thart chomá. Agus an sin, féit tú sin a chur i do bhála, agus be se agat agus tú a siúil timpeal na coile. Níos, dhá bhealach an ruaig a chur ar na feithidí agus tú an. Dhá nód iontach campála eile.